Tahukah kamu kalau ada 13 tokoh pelopor lahirnya Sumpah Pemuda yang mempersatukan seluruh pemuda dari segala penjuru tanah air yang diikrarkan pada tanggal 28 Oktober 1928 melalui Kongres Pemuda dengan bahasan visioner untuk kemajuan dan persatuan bangsa Indonesia. Ke-13 tokoh pelopor Sumpah Pemuda tersebut antara lain, Sugondo Joyo Puspito, Muhammad Yamin, Wage Rudolf Supratman, Amir Syarifuddin, Sikong Liong, Sarmidi Mangunsarkoro, Sunario Sastrowardoyo, Joko Marsaid, Johannes Leimana, Sekar Maji Marijan Kartosuwiryo, Kasman Singodimejo, Muhammad Rum, dan Adnan Kapaugani.